Hello everyone, welcome back to my channel and thank you so much for clicking on this video. Ha re boleleng ka taba gore baba Mseleku basadi bale be ba bontšha ile gore ga banya ke go mo fa ingomo. Le mafelo ga e robala ka nako basadi a tshepile gore mangwa botlo tla a mo feseleng gore wa senyaka. E re gopola ga botse o tsamaile a tsena dikamera tšela ka mokana ga bona a ba kisa re good night gomme ge a fihla go maeni o moditse gore ena ka se mo fe kisi o tlo mo kisa mo dimpeng tša go tswa mo kisa mo go dimpa. Maybe it's because ga e nyako go mo kisa ka re wa tsore hei molomo la o tsamaile o kisa setšhaba se ka mokana ka mola ene ga fetša a sepela a ya go mangwabe ka fihla ba itlo mmotša gore good night ke ga re tšhinkare yena o tsore ke boroko a senya ko bolela le yena selo a sepela ya go Makhumalo. Ga fihla go Makhumalo go ditše le gore Makhumalo o na le ngwana gagwe a fihla mmotša gore a ye go robala o nyaka go ba halaleša a ba botše gore good night ge ba fetša a sela le Makhumalo and then ba ya be le gona ba thoma topikila ya gore mosadi wa ning o mong ke number man ba taba gore e bile itena Makhumalo taba gore baba Mseleku ya mmotse gore ke number 5 mo basadi ba gagwe ka mothetho ka ge ile gore o bala ba le ba hlokofetše. So basadi bale ge a ba laela a ke re monnola kwa bona na ke re mohlomong ke ipotša gore ba tlo thaba ba re baba tla go robale ka mo ba no good night ba nyako ra ye go robala kgante wa yo ka ra go sa le botse ka ga Mseleku ka kwa ka moreng wa o ka re ka kamoreng ya ga Mseleku go sa le monate ka mokgo goreng basadi ba ba sa thabele baba Mseleku. Is it because Mmamkhulu o boletše gore ge a sepetše le yena ba ile maeto ke yena e leng gore o take over o robala le baba Mseleku la mathomo ka ge e le gore yena monnola kwa gagwe ga mmake le motho le ka ba ile gore lebaka ke gore ga go sa le bose ka dikamoreng e ka ba ile gore Mseleku basadi ba le ba mo rata go ba rata tšhelete gagwe a ke kwešiše ga botsebotse gore go diragalang ka mola ga ba sa mo thabela gore a ye go robala le bona. Yena le Makhumalo ga a fetša o boditše ola gore ka gobane wena o ile o nyaka go robala le Mangwabe go tlo gapeletša gore o sepele a tla robale le wena ka re o ba bona gore man motho o nyaka Mangwabe o a go wa ikepela o nyakana le Mangwabe o šekuthi o Mangwabe wa itseba taba gagwe mosadi o monnyane o ka re taba gagwe wa itseba o ka re go monate ka kwa go ba lebaka ke gore mohlomongwe Mangwabe o phela a gana a senyaka go mo fa se e leng gore wa senyaka a ke kwešiše gore lebaka e ka be le mohlomongwe ka lebaka la gore Mangwabe o re yena o ne le go senyaka go robala le yena ka ga e le gore Mangwabe o tsene mo ge ke lebeletše ke gore o ka re o tsene mo go ise tembo a lebeletše gore a ka se kgone go robala le monna ka dinako tše dintši ka gore go o šara monna le basadi ba bangwe ra gore nako e thutla ba ne le basadi bao ga e tla go wena le tembo ya gago e tla be e le gore ke yona nakonyane o entane ga a fetša wa sepela so go ra gore Mangwabe o tsene mo latse ba taba tša gagwe ene ya go taba wa emela ge a sa nyake ga nyake ge a nyaka wa nyaka ene baba Mseleku utlo a comment ga botse ka mosadi o monnyane le go Mangwabe a ke tsebe gore wa ya swanetše gore a dire taba mohutola a ke re basadi ba ka tsogile ba swana gape basadi ba ka swana o mollo mongwe o tlo ba ka tsela gagwe ene o swanetše gore wena o le monna bona o tsebe gore o tlo dira jwang o tlo kgona go ba thuša jwang o tlo ba handla jwang ka gobane o ile gore o nyakile basadi ba bantši. Mangwabe ke Mpokoto ke mosadi ya gona ene le se la lebala gore Mmayeni o boletše gore ka ge e le gore Makhumalo o bolela gore o boditše baba Mseleku gore a ye go feleletša nna bošego ba gagwe le Mangwabe ka kwa le yena Mmayeni a ba e tlo dira so gore o la ye go kgona go ipshina le Mmayeni ke nagana gore ke ka lebaka la gore ba bona gore wa hwa wa ikepela o nyaka go bona a robetše le Mangwabe ke re banna baba Mseleku ka re ke Mangwabe ke mosadi o nkare a sanka mona a ne le motho kore ka mokgola a kwa bohloko a llelang go robala le Mangwabe ai
Moseleku baba Moseleku o ka re a senke a kore a ke tsebe ke tla re ke eng ntho e nngwe mane ge e ka wela mo fase e tlo pšhatlega nka re ke meetse ga a ka se a tshware gabotse a tlo tšhologa ena a ka se a kgona go a tšea basadi ba bangwe ba ratwa basadi ba bangwe ba ratwa ke tsena tšeo tša go Thandonis Temple. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Ta-da.